Россияса этноблогеръяс тӧдмасясны коми кыв да культуракӧд. Та вежонӧ Комиын котыртасны блог-тур. Та могысь Сыктывкарӧ воласны Москва, Удмуртия, Калмыкия, Карелия, Камчатка да Пензаысь том блогеръяс. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Коми культура да кывйӧ пырӧдчӧм, регионса этнокультурнӧй да велӧдӧм уджтасъяскӧд тӧдмӧдӧм. Республика виччысьӧ блог-турӧ пырӧдчысьясӧс. Сылӧн мог — Россияса войтырлысь том йӧз пӧвстын чужан кывъяс нимӧдӧм. Проектсӧ олӧмӧ пыртӧны национальностьяс серти удж нуӧдан федеральнӧй агентство отсӧгӧн 2021-ӧд восянь. Том этноблогеръяс ветлісны нин Мордовияӧ да Удмуртияӧ. Почему была выбрана в этом году? Мыйла таво миян республика? Да сы вӧсна, мый тані миян аслыспӧлӧс инъяс культура да велӧдан юкӧнын. Шуам, вужвойтырлӧн театр, искусствояс гимназия, «Ёртасян керка». Налӧн уджыс и йитчӧма коми кыв нимӧдӧм, сӧвмӧдӧмкӧд. Воӧмаясӧс виччысьӧ озыр программа. Октябрь 24-ӧд лунӧ «Ёртасян керкаын» медиаобразовательнӧй семинар дырйи найӧ аддзысясны том водзмӧстчысьяскӧд, кодъяс юксясны культура да кыв ӧнія уджтасъясын паськӧдӧмкӧд. Пасъям, тайӧ семинарыс таво восьтас «Мы россияне» быдвося республикаса этнофорум. Мунас сійӧ октябрь 24-ӧд — 27-ӧд лунъясӧ Сыктывкар да Интаын. Миян республикаӧ локтӧны уна том войтыр, блогеръяс, кодъяс видзӧдласны, тӧдмасясны миян коми традиционнӧй культуракӧд, вообще кыдзи ми олам тані, кыдзи олӧны том войтыр, кыдзи найӧ пӧртӧны олӧмас выль проектъяс именно коми кыв кузя, традиционнӧй культура кузя, современнӧй, да, кыдзи найӧ асьнысӧ аддзӧны тані республикаын, и кыдзи найӧ асьнысӧ аддзӧны кыдзи коми кыв да культура видзысьясӧс. И надейтчам, мый тайӧ блог-турыс сетас уна выльтор, водзмӧстчӧмтор. И ме чайта, мый зэв топыда йитчасны и комияс, и локтысьяс. Блогеръяс программа подулын ветласны и республикаса районъясӧ. Сыктывдінын тӧдмасясны этнопарк да Зарань шӧринкӧд. Кӧрткерӧсса Нёбдінын кывзасны коми кыв урок да кежавласны Виктор Савинлӧн музейӧ. Республикаса юркарын пырӧдчасны Национальнӧй музей, коми культура шӧрин, вужвойтыръяслӧн театр уджӧ. Чигӧртасны блог-тур «Ёртасян керкаын» пресс-конференцияын. Сы дырйи том войтыр вочавидзасны журналистъяслӧн юалӧмъяс вылӧ да юксясны блог-тур йылысь видзӧдласъясын. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.